Үтүө күннэн эһиги Сунтаар телевидениета тыа сирин ыччатын олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын, уопсайынан хайда дьаһанан олорорун сырдатар саҥа кэм киһитэ биэриини көрөҕүт. Бу бэриллэр олоххо киһи дьиэлээх, уоттаах эрэ буоллаҕына алаһа дьиэни тэринэн, аал уоту оттунан ыал буолар. Билиҥҥи кэмҥэ үгүс дьон уларсык дьиэннэ муҥурданан олоххо толору баҕарарын ситиспэт. Ханна эрэ дьиэм уотум суох диэн үлэтиттэн аккаастанан манна олохсуйбаппын диэн дойдуттан көһүү түгэнэ эмиэ элбэх. Кырдьык, ыччат тус бэйэтэ сылаас холумтаннаах дьиэлэннэҕинэ эрэ, үлэтигэр үрдүк ситиһиилэнэр, саҥаны айарга дьулуһар. Манан сиэттэрэн саҥа кэлбит специалист алаһа дьиэлэнигэр улууска туох көмө оҥоһулларын билэн көрөн ааһыаҕыҥ. Орто дойдуга ким барыта уйалаах, ол түөлбэтигэр үүнэр, сайдар аналлаах. Ол онно кини өлбөт, сүппэт хаххалаах. Тыаҕа саҥананан ол эбэтэр бэйэтин баҕатынан кэлбит ыччакка дьиэ-уот туттар боппуруоһугар үгүс көмө баар. Араас хайысханнан, хас да хайысханан көмө оҥоһуллар. Онто сүрүннээн бу федеральный целевой программа бар жилище диэн. Бу жилище иһинэн хас да подпрограммалаах. Онон биһиги оттон биһи отделбыт туһаайан үлэлиир подпрограмма вот обеспечение, обеспечение жильем молодых семей диэн. Ол бу подпрограмма иһинэн 35 сааһын туола илик эдэр ыалларга субсидия көрүллэр. Социальная выплата диэн ааттанар буоллаҕа дии. Олор эдэр ыал дьиэ туттаар гынар буоллаҕына кини биһиэхэ документ аҕалан туттарар. Биһиги ол испииһэк хомуйаһынан дьарыктанабыт биһи отделбыт. Бу эдэр ыаллары тан документарын тутабыт. Кинилэр буоллаҕына холор уһаайбалаахпыт, бу дьиэ туттан хаалаатыбыт диэн туоһулуур докуменнары хомуйан аҕалыахтаахтар. Кинилэр бэйэлэрин дохуоттарын подтвердигыныахтаахтар. Оччоҕуна бу сводный испииһэккэ киирэллэр кинилэр. Бу сводный испииһэккэ киирэн бараннар бу хамыыһыйа көрөр. Бу дьон иһиттэн уже бу кэлэр сылга, холобур, сыл аайы көрүллэр маннык хамыһыйа көрүүтүгэр киирэллэр бу докуменнар ону көрөн баран бу дьоннор ылыахтарын сөбүттэн хамыһыйа быһаардаҕына ол дьоннор социальная выплата ылаллар. Онтон суммата холобур софинансированиета эдэр ыал бэйэтэ алтын бырыһыанын бэйэтэ баар гыныахтаах или же хаччыннан или же материалынан диэн туттан хагалаан дии үлэ ыытан түрдүн бырыһыан социальная выплата буолар онно бу харчыннан холобур көмө бериллэр буоллаҕа дии. Дьиэ-уот туттуу киһи сиргэ үөскээбит анала. Ол курдук Дуора Балдар, Балдановтар дьиэ кэргэттэрэ 2006 сыллаахха ыал буолан номнуо үһүс оҕолонон нэһилиэк биир бастыҥ эдэр ыалынан биллэллэр. Дора Борисовна 2009 сыллаахха улуус баһылыгын Владимир Тихонов граныгар киирсэн, бастыҥ эдэр специалист аатын сүгэн дьиэ тутталларыгар 152 тыһыынча суумалаах субсидия көрүллүбүтэ. Эдэр ыал алаһа дьиэлэрин үс сыл устата туттан, былырыын эрэ киирбиттэрэ. Бу дьиэ бэйэтэ туспа дизайннаах, хаһаайын көмүс илиилэрин оҥоһуллубут миэбэллэрдээх уонна тыа сиригэр кэрэхсэнэр благоустройстволааҕа сөхтөрөр. Кэргэним бэйэтэ Бурятияттан төрүттээх. Ону ол кэлэрбитигэр биһиэхэ сразу дьиэ көстөрүн көстүбүтэ эһэ. Биир сыл буолан баран тоҕо диэтэххинэ кини манежка үлэлии киирбитэ. Онно хаҥа ити уопсай дьиэ туппуттара эдэр специалистарга диэн. Ону мин кэргэммэр биэрбиттэрэ. Онно киирэн биир хостоох дьиэ биир оҕолоох киирбиппит. Онтон былаана Иккис оҕоломмут оҕобутун ол дьиэҕэ төрөппүппүт. Онно былаана материнский капитал диэн баар буолбута. Ол материнский капиталынан уонна молодежная субсидиян грант главылам молодежная субсидия тиксибитим. Инньэ гынан бу быйыл дьэ үс сыл уһуктутуттаммыт саҥа дьиэбитигэр киирэн үөрэн көтөн олоробут диэх. Онно бу саҥа дьиэбитигэр үһүс оҕобутун оҕолоннубут. Биһиэхэ хаҥабыт ото үчүгэй диэн холобур тыа иһигэр оһох диэн оттубаппыт. Центральное отопление холбонобут. Благоустройствотун полностью оҥостубуппут инньэ гынан стиральная массыына батын хууйар. Олох чулахан диэки дьык. Это эрийдээх баа таҥаспын илиинэн хууйаһа. От уонна хаҥа материаллартан то черепица, металлочерепица, холобур забор барта турбаннан оҥоһуллубута. Бу ламинат деген кыра оҕолоох ламинат сүөбүт тырыыппай сайын буолбат. Киһи тыа кэлэн, конечно, сразу бар товар буолбат. Хин биирчэ дьонноох буоллаххына эйиэхэ наһаа үчүгэй дьоҥҥор олороҕун, дьонуҥ көмөлөрөөнүн, үлэлииргэ, хамныырга мин дьонум көмөлөөхтөр. Онтон буоллаана һылын аайы холобур биһи дьиэбитин үс сыл уһупту туппуппут. Аан бастаан маһын, буор куттаран, онтон көҥкөлөйүн, онтон бээтин иһин оҥорооһун. Ол иһин бу холобур хорох эдэр ыччат кэллибит да сразу дьиэ наада, туох наада там благоустройство наада дииллэрин мин хайдары наһаа Эргээбэппин тоҕо диэтэххинэ то со временем баар буолар. Бұны кэргэн минээн биһиги тэргэлэ туга да суох дьоннор кэлэн баран то билигин то киһиэринэн дьиэ баар, массыына баар, үс оҕо баар. На туох наада буолуй болоххо үлэбит, хамнаспыт этэҥҥэ. Дьол түөлбэтин тэрийбит эдэр ыал олоҕо тускуллаах буоллун. Обеспечение жильем работника бюджетной сферы диэн программа баар деми. Эдэр дьоннорго эрэ буолбакка, в принципе, хаспаар хастаах бюджет үлэһиттэригэр көмө диэн, ол гынан баран биллэн турар эдэр дьоннор үксэ дьиэлэрэ суохтар. Онон бу программа туһатынан көмөннөн туһанан бу улуус, республика федеральный бюджеттан мунньуллар көмөнү холобур 36 квартиралаах дьиэ тутулунна ааспыт икки сылга тутуллан субсидиянан туһананнар 30 бырыһыанын холобур государствоттан көмө ыланнар бу дьиэ атыыластылар диэн онно квартиралары вот итинник же былаан быһыытынан эмиэ бу программа чэрчитинэн бу кэлэр бу 13 сылга 14 сылга эмиэ өссө икки дьиэ тутуллуохтаах диэн улууска былааннанар онно эмиэ дьиэнэн хааччыйыыга эмиэ элбэх ыччаттарга бюджет үлэһиттэригэр көмө оҥоһуллуохтаах. Быйыл жилище программа чэрчитинэн профстрой тэрилтэ тутуутунан биһиги улууспутугар 12 бюджетнай сфера эдэр специалистара дьиэлэннилэр. Бу иһигэр кырачаан кыыс оҕолоох Майя Андрея Боюковтар дьиэ кэргэттэрэ эмиэ бааллар. Эдэр ыаллар бииргэ олорбуттара сэттэ сыл буолбут. Онтон икки сыллааҕыта үөрэхтэрин бүтэрэн үлэһит киһи буолан ыал буолбуттара. Онтон быйылгы сылга эдэр ыал саҥа таас благоустроеннай дьиэлэнэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Республиканский программаҕа кыттыһан киирсэн конкурсааһын дьиэлэнэннэр эбит. Бу уже ыллыбыт. Бу на днях акт приемки баттаһыахтаахпыт. Уоннантан ремоннанан киирэн олорон барыахтаахпыт. Уонна бу программа туһунан кэпсиир буоллахха, республиканская программа 35 бырыһыанын төлүүр, үбүнэр, уйунар, аха. Уонна бэйэбит ипотека киирдибит, хорок, хорок бырыһыанын. Оннук дьиэлэннэрбититтэн үөрэбит аҕай, долгуйабыт. Холобур, биһи дьиэбит 2 мөлүйүөн түс сүүстэн тахха, ол курдук тоҕус сүүһүн улуусуйунна. Онтон атынын 1 мөлүйүөн ипотека ыллыбыт эргиэнбаан өҥөтүнэн нөҥүө өҥөтүнэн туһанан уонна хороҕон бэйэбит уйуннубут. Эргиэнбаан нөҥүө 12 бырыһыаннаах сылга. Алта сылга. Хүүрбэ биирдии тыһыынчан төлүүбүт ый аайы. Инники дьиэтэ уһартахха дии холобур дии. Ити дьоҥутугар олорооппулааххат дии. Онно то уларсык дьиэ уларсык дьиэ курдук, онтон дьахтар киһи биллэн туран курдук дьиэлэннэҕэ барыта табыллар, санаата оноото дьэ киирэн дьиэтин оҥосторго сылдьар, онон дьэ бэйэҥ санаан. Эмиэ долгуйан аҕай бу дьиэлаары туртарагыттан наһаа долгуйабын, үөрэбин. Отон Хунтаар херин, конечно, кэлбитим ыраатта, хөбүлээтим аҕай. Хэттис сылымда, ахсыс сылым баран эрэр. Хунтаарга кэлбитим, кийиит буолан холбоспуппут эрээри бу икки сыл буолла так кийиит буолан кэлэ сылдьарым ыраатта. Онон бу дьиэлэнэн уоттанан эрэрбиттэн наһаа үөрэбин. Кыратык кыралаан ремоннана сылдьабыт. Манан диван турар буолуоҕа, телевизорбытын стенкэбитин урабыт. Онон скап туруохтаахпыт һиэккилэлээх. Люстрабытын иин бартын ылатын дьабыт. Оны басык этээс быһыытынан аныгы технологиянан эмиэ туһанан эрэҕит холобура муостата. Теплый пол. Теплый поллу поллубут эбэһэ. Такыр оҕолоох дьоҥҥо дьиэ чигэһэ үчүгэй бу. Мастаах сылдьар бу курдук. Оны благоустроенный дьиэ тур. Уонна Хунтаарлуулар бастакы благоустроенный дьиэ буолар. Онон туох да үрдээх үчүгэй дии саныыбыт. Тэнникитин дааны маннык дьиэлэр тутулла турдуннар диибит. Эдэр ыччат тыаҕа кэлэн үлэлиир условията маннык тэриллэрэ наһаа үчүгэй. Бу главный дьиэ-уот наада, то уонна үлэ, үлэ миэстэтэ үлэ баар. Киһи кыһынан туран үлэлиэхтээх, бастакы уочарат дьиэ буолар эдэр ыалга. Онон субсидиялаан көмөлөһө тураллара наһаа үчүгэй, оннук инникитин да оннук буола турдун диэн баҕар этим. Дьоһуну түстүүргэ маанылаах миэстэ тэринэн эрэр ыалга ситиһиилэр эрэ. Баҕа санаа баар буоллаҕына, баҕанаҕа да ыттыахха сөп. Билиҥҥи ыччат баҕа санаатын туоларын туһугар барыны боруобалыыр. Холор бу икки кыргыттар өр идэлэрин булбакка сылдьан баран, парикмахер идэтин баһылаан бизнес тэриммиттэр. 2010 сыллаахха дьарыктаах буолуу киинин тэрээһининэн парикмахер идэтин биир ыйдаах курсугар уон кэрэ аҥар үөрэммитэ. Бу иһигэр Танялаах Алиция эмиэ бааллара. Бу иннинэ бэйэ-бэйэлэрин билсибэт кыргыттар доҕордоһуулара мантан сиэттэрэн саҕаламмыта. Үөрэхтэн кынаттанан билигин иккиэн Локон диэн ааттаах ИП тэринэн нэһилиэк опыттаах, баттах, суһуох бастыҥ кырыйааччылара, оҥорооччулара, тупсарааччылара буолаллар. Тэбиһи бастаан туохха турбуппут учуокка безработнайдарга онно ыҥырбыттара биир күн ыҥыраннар парикмахер үөрэҕин хайыыбыт дииллэр диэбиттэрэ онно дьэ баҕарбатах буола-буола дьэ сөбүлэспиппит иккиэн Таня да оннук этэ мин даҕаны онтон үөрэтин хаҕалаан киирэн бардахпытын Отон эти Алисия эппитин курдук бары бииргэ биһи үөрэммиппит барытын ИП буолуохпутун наһаа баҕарбыппыт Бизнес-план оҥорбутум мин. Онтубутар наһаа үлэлээҕим баҕайыта. Бырайма хуот учуот, онтубар ол оҥороммун киллэрэн биэрэн били трудоустройстволарга биэрэммин, аны онтубутун көмүскээбитим бэйэм. Биэрдиҥ да бизнес-план биэрдиҥ даҕаны били сылдьыбаккын онтукаары ыҥыран ыланнар ол бизнес-плаҥҥын ол дьиҥнээх туһумуйа дуу дьон онно били защит это защищать это защиталаабытым вот оннук гынан это миэхэ бу трудоустройство наһаа көмөлөстө мин билиэм холобура бу бастаан үлэлиирбэр бу остуол да ылыммытым бу олоппос самое главное бу олоппос бу олоппос миэ били үөһэ аллара таххар диэн Алиса биһикки отто бу уже почти үс сыл буолла баны үлэлээппит первый рынокка аны туран первый рынок бу туох диэн Первый тырга бу парикмахерскай уһуох, ол иһин буолан биһи хайда эрэ бары тэйиччи баа тураллар. Ол иһин буолан бу первый рынокка хайдара ровно хайда миэстэн тахсыбыта ровно били биһи Алиса биһи китэрин хатыгы чэппитимэптэ оны хүүрэн кэлэммит отто кэпсэтэн маннык хос оҥостоммут ман үлэлии олоробут. Аха. Оны биһи үлэбитин оттон бастаан, конечно, ыарахаттарын элбэхтэр этэ. Тойтаха биһаҥабыт, аны туран эдэрдэрбит, оны буну дьонно бар куттаналлар, кырыйаххыт эрэ уоҕар хатыыгыт туоду диэн. Баһаас да кэлэн олоруҥ, биһи кырыйахпы биһи отой үчүөба биһити маасынан намтан кэлэн үөрэппит Розалия Климовна. Отой туохтан да куттаммат, отой бойу-бойдук биһитин үөрэтилээбит. Инне гынан Алиса биһикки отто били отой почти той боевой туохтаах ыаллаах оруктаах дьигинэн биһитте дьиэ хаһайкалара дьиэ олордохпут өр баҕайы вот иннигинэн то билиэн бу үлэлиһит дьабыт онтубуттан наһаа үөрэбит бэйэбит билин уже клиеннардаахпыт основнойдарбыт отто биһиэ бу хыантырга турар буоламмыт тыалар сылдьаллар манна кинилэр били Оптуобус массыыналарын кэтэһэ таксиларын кэтэһэ манна баттахтарын кырыттараллар аһара үөрэллэр. Кыргыттар улаата бу иннинэ идэҕитин эмиэ өр баһылаабакка кыртаххытыбыт да. Ол эрэн особенно ханна үөрэммиккит буолуо, ханна үлэлиир буолуо. Ол кэнтэн бу бэйэҕит индивидуальный предприниматель буолан бу тэринэн сылдьырык буо дии. Ол туһунан сылдатаҕыт да? Ото мин билигин балаан холобур бухгалтер үөрэ үөрэнэ сылдьабын. Онтукайбынан үлэлиирим буолуо дии санаабаппын. Тугунан баран иһин биир боруобалыһатыам. Мантыкайым ордук курдук миэхэ билигин. Аһаа, бэйэбэр отой наһаа сөбүлүүбүн. Онто көрүөхпүт дьэ, туох хатанарынан. Мин буоллаҕына туо тыа хаһаайыстыбатыгар били техник гидротехник идэтин бүтэрбитим. Ол идэбинэн буолан үлэлээбэтэҕим. Маны Хунтаарга кэлэммин үлэ миэстэтин көрдөһө сатаабытым. Эн кыыскын, чүөчэҕин, ыал ийэтэ буолуоҥ, оҕолонуоҥ, олоруоҥ, онон чүөчэ биһиэнэ туох диэн ылбатахтара. Өлбөт оннук сылдьыбытым онно идэм отту хааллаҕа дии. Онто ити атыыһыттыын хатаабытыым иһин. Онто трудоустройство ай атыыһыттыр кыах суох диэммин Трудоустройство учуокка туран бараммын бу одиннадцатка үөрэниэхпин баҕарбытым. Ити бухгалтерия өттүнэн барыахпын аһара баҕарбытым. Одиннадцатааҕы эрэ буллахха киһини били үлэҕэ ылаллар. Бухгалтерскай туохха. Онтон була мин одиннадцатка элбэттиэ эбиттэр бу парикмахерскай баар. Онно хайыгын диэбит киирэн үөрэнэммин билигин отой наһаа үчүгэй эбит. Күҥҥэ ортолоон уонтан тахса киһи кииҥҥэ турар парикмахерскайга араас моделынан кырыттаран оҥотторон бараллар эбит. Кыргыттар бу бизнестэрин хайысхатын кэҥэтэн, кэрэ аҥардар тыҥырахтарын, сирэйдэрин-харахтарын тупсарар салон арынар санаалаахтар. Это биһи инники былааммыт диэн туох салон красоты арыйыахпытын баарабыт. Мин тыҥырах оҥорор үөрэниэхпин баарабын. Кыламан, макияж, сотору хайыыр инибит, онто толорор инибит атта. Үлэлээх буоллаххын туу баҕараргын гыныаххын сөп. Онно те ипалаах киһи Таня кэпсиирэ буолуо туһунан. Баҕалаах киһи Туу баары хатыыр. Холобура, бу биһиэмэ мин хүүрэн көтөммүн бэйэм бу туох ипу буолбутум. Онтун тахар үөрэбин. Конечно, оттон бастаан ыарахан курдук этэрээр гынан мантан билигин үчүгэй баҕайы. Бэйэм үлэлээхпин, бэйэбэ бэйэм хаһаайкабын. Ким да миин оннугунан туох диэбэт, тоҕо хайаатын диэбэт. Баҕа санаалара туолан, үлэлии-хамныы сылдьар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэһэлиир кыргыттарга ситиһиилэр эрэ. Ханнык баар дойдуга саҥа кэлбит киһи дьону-сэргэни туох ханнык дойдуга кэлбитин тутатына билбэт. Маннык түгэҥҥэ эдэр киһиэхэ төһүү күүс буолаллар араас хайысхалаах түмсүүлэр. Бүгүн сырдатар түмсүүм эдэр уһуйааччылары түмэ тардар, угуйар, үлэлэригэр күүс-көмө буолар Сунам эдэр уһуйааччылар түмсүүлэрэ. 2009 сылтан тэриллэн үлэлиир түмсүү бэйэтин аатын республика таһымыгар көмүскээн араас хайысханы хабан үлэлиир. Түмсүү салайааччыта Хаҥаластан төрүттээх кийиит кыыс омук тылын учуутала Сардаана Константиновна. Общественнай организация тэриллэрэ аһара хайҕаллаах уол диһэн хэп. Уонна бу общественнай үлэннэн үлэлиир дьону мин наһаа усунан бэйэм да бастыыбын. Тойохна кырдьык бу общественный үлэ диэн биир да кэпиэйкэ хаччыын диэн онно көрүллүбэт. Хамнас да көрүллүбэт диэби курдук онно бу дьаныардаахтык олох фанатично үлэлиир дьоннор бааллар. Биһи улууспутугар оннук үлэлиир киһи наһаа элбэх. Онон киһи үөрэ саныыр. Бүлүүтээҕи педиармаркаҕа бараммыт эдэр учууталлар Владимир Афанасьевич Семенович кытта үөрэх министрин кытта көрсөммүт төгүрүк остуол тэрийбиппит. Ситиһиилэр биһи ассоциациябытар элбэхтэр. Ол курдук оттон улуус, нэһилиэнньэ тэрийэр туох баар мероприятиелар барытыгар кыттыыны ылабыт, ылаһатыыбыт. Уонна оттон былаан ылынаммыт, ол былааммытын тутуһаммыт үлэлии сатыыбыт. Холобура, биһи былааммытыгар киирэр аан бастакы күһүн отон эдэр хаҥа кэлбит учууталларбытын посвящайдыыбыт. Холобура, кинилэр аан бастаан кэлэллэригэр хайдара мунаар тэнээрин түгэннээх буолаллар хэп. Холобура, хоҕо тохсуйаллар, атын улуустан диэн кэлбит тем более. Ону холобура биһи бэйэбит илиибитигэр ыламмыт, кинилэри бэйэбит компаниябытыр буоллаа дьэ тэһиммир киллэрэммит туох баар бу күрэхтэһиилэр буоллуннар эбэтэр бэйэлэрэ хайдар конкурстара буолла күрэх буолна бартыгар кытыннарын көмөлөһө сатыыбыт иҥин диэн хэп сүрүн сыалбыт онтон улахан ситиһиилэрбитинэн биһи ааҕабыт холобура биһи ассоциациябыт дьикти саас диэн Виталий Макаров ааммастан учууталларга анаан диэн курдук туохтар эбитэ КВН. Ол онно биһи учууталларбыт үс сыл подряд чемпион буолбуттара бу Саха КВН республикатааҕы күрэххэ. Ону биһи наһаа үөрэбит онтон. Уонна ситиһиилэрбит диэн отон бу туох баар буолар педярмаркаларга педагогическай күрэхтэргэ холоро биһи учууталларбыт кыайыылара хотуулара үгүс. Ол курдук Виктория Петровна Митясова диэн былырыын бу учитель года күрэххэ финалист буолбута уонна пятерка лучших диэҥҥэ киирсэн иккис место буолбута. Онон биһи эмиэ онно онтон наһаа үөрэбит. Онтон саас аайы биһиэхэ улууспутугар Надежда Тихонова проегынан мюзикл тэриллэр. Ол онно первая школа үлэһиттэрэ уонна учууталлара уонна эдэр бу ассоциация чилиэттэрэ кэлэннэр кыттыыналар уонна оҕолорбут барахсаттар эмиэ кыттыыналар онно улахан масштабтан оттон үчүгэй мюзикл буолааччы Сунам биир хаамый сүрүн үлэтэ үлэтинэн буолар сыл аайы холобура биһи иккис сылын эдэр учууталларга лааҕыр тэрийэн ыттыбыт хэп Күүкэй оскуолатын базатыгар ол лааҕыр сыала диэн араас улуустан саҥа үлэлии кэлбит Сунтаар улууһугар үлэлии кэлбит эдэр учууталлар мунньубуппут уонна кинилэр холобура бу лааҕырга биэс хонук биир нэдиэлэ хонук биир нэдиэлэ ыһытаннар эрэ уһуйуллаллар холобура лучшие учителя улууса да кэлэннэр кинилэри үөрэтэллэр такайаллар. Хайдах оскуолаҕа аан бастаан хайдах үлэлии киирэллэрин, хайдах кылааска уруок хайдах ыыта киирэллэрин, таҥастарыттан саптарыттан саҕалаан хайдах туттан-хаптан киирэллэрин тиийэ сүбэ биэрэллэр һэ. Уонна бу лааҕырга кытыннарар оҕолор ол хаҥа үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит оҕолор диэн буолар тэһин биирбэт бэһээҥ оҕолор кэлэннэр дьэ бастакы хардыыларын ситиһиилээхтик оҥороллоругар бу лааҕыр көмөлөһөр диэн. Туох баар үчүгэйи үлэҕитигэр ситиһиини. Араас Тимуровскай культурнай, спортивнай, иитэр-үөрэтэр үлэ үгэнигэр эдэр учууталлар бэйэ-бэйэлэрин кытарын чугастык билсэн, саҥа үлэлии кэлбит сирдэрин чугастык ылыналлар. Мин үһүс нүөмэрдээх оскуола 2011 сыллаах үлэлии кэлбитим. География учууталынан үлэлиибин. Сунаамка буоллаҕына 2012 сыл күһүнүттэн киирбитим. Эдэр дьоҥҥо наадалаах түмсүү холобур тыа сиригэр холобур киһи маршрута дьиэтэ үлэтэ дьиэтэ үлэтэ буолар дии. Ол иһин буоллаҕына маннык түмсүүгэ сылдьарга иһин интэриэһинэй соҕус буолар киһи олоҕо. Холобур үлэнэн эрэ муҥурдаммакка холобур Онно манна сырыттаххына кругозор игин хайдарбы диэххэ. Күһүн летняя школа молодых педагогов илдьибит лааҕыр курдук. Онно аһаҥа үлэлии кэлбит эдэр педагогтар кэлэн хайаабыт илдьибиттэрэ. Онно ол лааҕыр бүтэһигэр туох хайаабыт проект суруйан көмүскээбиппит. Онно туох үчүгэй проектары хайаабыттара, граннаабыттара, олоххо киириэн сөптөөх проектар эҥин диэн. Оттон тыа сирэ холобур киһи бары куорат диэки талаһар дии холобур. Онтон тыа сиригэр син биир ким эбит олоруохтаах. Холобур оҕолор в основном тыа сириттэн куоракка бараллар сөп. Ол ол куоракка барар оҕолору син биир ким эрэ үөрэтиэхтээх. Куоракка баран үчүгэйдик үөрэнэннэр эҥин диэн. Ол иһин онтон мин главный дьиһаныгым уонна Холобур, улахан сиргэ дьэ олоро сылдьыбыт киһи быһыытынан этэр этэххэ, холобур, улахан сиргэ бириэмэҥ буола айаҥҥа барар дии. Онтон билигин буолла дьиэбиттэн биэс эрэ минут хааман тиийэбин эбиттэр. Мин быйыл күһүн Сунтаар бастакы школатыгар математика учууталынан ананан кэлбитим. Туох диэн кэлбит кэлбиппин этиэхпин баарар буоллахпына былырыын күһүн биһиэхэ сунантар тиэдьиптэрэ бэйэлэрин тустарынан кэпсии ынырык интэриэһинэйдик кэпсээбиттэрэ онон били сиэттэрэммин бу улууска биһиги үс буолан кэлбиппит однокурсницалар Хантан? Мин бэйэм Уус Алдантан сылдьабын. Уонна дьэ бу хаҥа үлэһэн эрэҕин буолут хаҥа боруолаатында учуутал быһыытынан дьэ учуутал быһыытынан үлэҕин хаалыыргар бу түмсүү эйэ туу көмөлөстө Наһаа опыттаах учууталлар бааллара эбит эдэрдэр. Биһиги бастаан учууталларбытыгар били бэйэлэрин туохтарын опыттарын ачаҕа кэпсээбиттэрэ. Ол онтон Бу түмсүү көмөтүнэн үгүс ыччат саҥарарга-иҥэрэргэ, санаатын сатаан сайа этэргэ, элбэх киһи иннигэр туттарга-хаптарга үөрэнэн, дуоһунастара үрдүүр түгэннэрэ элбэҕи үөрдэр. Маннык түмсүүлэр улуус аайы тэриллэн, эдэр дьон үлэлииллэригэр көмө буоллуннар. Киһини олоҕор хаһан баҕарар ханнык да түгэҥҥэ куруутун иккилии-үстүү аартык суоллар көһүтэллэр. Онно эн эдэр киһи чэпчэки суолу батыспакка, сөптөөх суолу батыһарга кыһан. Эһигини кытта бииргэ буоллум Мария Кобельянова Тускулаана аныгы эфирга көрсүөххэ диэри.